Республикӑра федераци шайӗнчи лавккасем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Супер-гипермаркетсен тӳпи пӗтӗмӗшле тавар ҫаврӑнӑшӗнче пысӑк. Анчах вӗсенче Чӑвашра туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ сахал сутни пӑшӑрхантарать. Лару-тӑру тавар туса кӑларакансене кӑна мар, влаҫрисене те тивӗҫтермест. Ҫавӑнпа та республикӑн экономика министерстви Шупашкара суту-илӳпе ҫыхӑннӑ тата унӑн ӗҫ-хӗлӗшӗн яваплӑ мӗнпур тытӑм элчисене пуҫтарчӗ. Чӑваш Енри апат-ҫимӗҫпе тирпейлекен промышленноҫра тӑрӑшакансем хӑюллӑнах хӑйсен умӗнчи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Шел пулин те, федерацин пирӗн тӑрӑхра ӗҫлекен суту-илӳ организацисем Чӑвашра кӑларнӑ ҫимӗҫе сутлӑха илесшӗнех мар. Паянхи канашлура пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшрӗҫ. Пысӑк пахалӑхлӑ продукцие лавкка сентрисем ҫине ҫитермелли ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Сӑмах ассортимента ӳстерес, чӑваш апат-ҫимӗҫне туса илекенсемпе тӗллевлӗн ӗҫлемелли пирки те пулчӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусене малашне те тата йӗркелемешкӗн калаҫса татӑлчӗҫ. Игорь Поручиков, Республика.